Mortale, non l'avevo mai visto. Ma è un'auto che ha preso fuoco? Ccà ci vuole veramente, ccà ci volunu veramente i pumperi, carusi. Ma chi fu? Infatti chiamate perché non sta pensando, va bene? Tu chiamasti i pumperi magari tu. Stanno venendo. Va bene, avanti. Abbiamo cercato di fermarlo, di chiamarlo, ma è scappato. Maria, ma lo sai quando senti tu? Era una spazzatura. Ah, che cazzo! Ma sono scoppiate pure le altre macchine? Beh, pure sto passa aveva pure la macchina dietro. Ma sta pigghiannu focu a casa? Ma dove sono? Signora. Dove sono? Dove sono? Ma perché il 115 non risponde? Assurdo! Sì, ma il 115 non risponde. Sta scoppiando, stanno scoppiando le vie elettriche. Cioè le vie elettriche, i cavi elettrici, una casa e le altre macchine accanto all'altra macchina che stava scoppiando. Ma moriri! Allucinante! Luca, spicciu Giovanni! Per oggi è tutto, signore e signori. Però, ma sapete com'è successo? No, io ora mi sono ritirata, non posso andare neanche a casa. Uite, Cristi, era la gunoi când am auzit, Cristi, noi. Noi eram la poartă. Allucinante. Mașini, mamă, trei, patru mașini una lângă alta, să, mamă. Acum două care bubuie, Cristi. Acum două.